Please hang up and try again. Para aki den Gemeentehuis Den Haag, hunto cu Lenny Zimmerman, cu a caba di ricibi su certificaat di coaching cu nan a volg via Prisma Coaching, organisa door di Gemeente Den Haag cu samenwerking cu hap. Lenny, bo por a conta mi con bo haña e curso y con bini bo a dicidi bay haci e curso? Bon, na promé lugá mi a disidí di hasi e kurso pa motibu ku den bida diario mi mes ta traha komo jongerenwerker den Den Haag, aki na Den Haag. Anto nos ta trahando ku hopi hóbennan antiano, si nos ta trahando ku hopi hóbennan antiano, anto nos ta begeleid nan. Pero e kos ku ta ku e manera ku mi a ròl in den mi trabou, pa ami ta un ègt un privilegio pa mi hasi e trabou akinan pasobra Mi mes ta bini di un di e zorgsector, anto m'a pensa mi di esaki ki ya lo ta un bon cos pa mi wak cu e locualnan cu mi ta haciendo den practica cu den teoria tambe nan ta klop. Anto m'a ripara cu ya mi ta hopi contento pasobra mi tin un par di aña caba ta haciele, anto tog ondanks di tur e añanan cu mi tin ta traha como jongerenwerker tog m'a siña tog un dos tres cos cu mi ta bisa aha mi no a para ketu na e puntonan ey. A base di esei, di lokual bo tabata sa kaba, kiko ta e kosnan ku bo a haña sa ku bo ta bisa, E, mi tabata sa ku asina tambe por òf ku mi por a logra lokual ku e hóbennan no ke logra seka mi haña sa tòg kon nan ta hasi e nesedatnan nesesario pa e coaching ku nan mester i pa e kaminda ku nan tin ku kana pa nan no kai den un, laga bisa, un drop down òf un buraku ku nan mes no por sali for dje mañan ku Dios ke. Bon, e pregunta mi ta kere ku mi lo tin ku kambia e e pregunta mas mihó bisa pakiko awor pa motibu ku ya mi a ripará ku e lokualnan ku mi tabata hasi hopi bia mi ta haña sukses mi ta tende ku ya e kosnan ta bai hopi bon pero tòg mi tabata tin sierto pregunta ku mi por hasiel e mas mihó pasobra na momento ku bo mira ku bo bo ta bezig ta begeleid un mucha anto bo mira tòg ku tin ora bo ta para na portanan ku ta será, bo ta puntra bo mes, Bon, tin mas manera anto òf m'a hasi tur ku lokual ku tabata den mi posibel pa mi por a yuda e mucha aki? Pero ya m'a ripará tambe den e e cursus ku ya tin tin momentu ku bo ta pará bèrdat ku bo lomba na muraya, anto bo tin ku atmití ku ya bo a hasi tur lokual ku ta den bo posibilidat, anto ya e no ta bai mas ke men di keda konforme ku esei. Anto mi ta kere ku ya Señor lo hasi sobrá. E hulpverlenersnan ku ta traha den na Hulanda aktualmente si nan no a haña e kurso ku bo a haña aki di coaching, bo ta kere e ta difísil pa nan por komuniká ku antiano alabes ku ora nan a haña e kurso nan lo por komuniká mas mihó ku antiano? Bon, mi ta mi ta mi ta kere ku sigur, mi ta kere sigur ku e kurso e tin un un èkstra e ta duna un èkstra bijdrage pasobra bo ta siña tòg ku Hopi kos tin ora nos a siña kon ta trahel den práktika, pero bo ta mira tòg den teoria anto nan mas mion bisa, pero bo ta mira den práktika tòg e ta otro. Dus mi ta kere ku ta rekomendabel pa e kurso sigur sigur pasobra mi mes a mira hopi puntonan, anto sigur ora ku nos a bai den e historia a bai pone mi obliga di bai studia mi historia un tiki mas tantu pa mi sa kiko mas, kiko ta pone ku bo ta mira sierto tronchinan ta kana di ku ta pasando den e muchanan su bida. Anto asina mi mes a konosé hopi mas di mi mes tambe. Dus mi ta kere sigur sigur ku e kurso e tin e tin hopi parti ku mi ta bisa asina aki ta hopi hopi positivo ku si un hende ku ta den hulpverlening hasi e e kurso aki e ta ponele para ketu mas mihó je staat bij stil Mas mion ken abo ta prome, kiko bo historia ta, kiko bo background ta, anto asina bo sa tambe kon bo ta bai bek pa bo a yuda un mucha ku no sa nada di su mes, di su historia, pakiko sierto kosnan ta keda ripiti den nan bida. Ke manera bo a komprondé di bo e kurso no ta solamente basá riba kosnan ku ta pasa na Hulanda, pero nos ta bai bek den historia pa nos mes konosé nos geschiedenis ku nos no sa di unda nos a bin i kon bin nos tin e karakter ei. Anto kon bo haña esei ku ta tabata den e kurso? Bo ta haña tabata nesesario pa tresel e dilanti òf no? Sigur sigur, esei mi tabata haña e punto di mas importante ku mi haña den e kurso aki. Pakiko awor? Pasobra hopi bia nos tin miedu òf nos ta mira sierto kosnan ta pasando, pero ora ku mi a bai mira den e kurso anto ku nos haña e tema over di e historia, over di e sklavitut. A bini dilanti, anto m'a bisa mi disi ki, aha, bon, mi mes a bai para ketu anto den mi mes bida, pero m'a bisa esaki si, bèrdat, tin ora nos no ta staat bij stil ku e kosnan te ainda den e temporada aki nan e tin impakto den nos bida. Dus esei sigur sigur mi ta kere ku e ta echt algu ku mi ta rekomendá tur hende. Ta gradisido pa e entrevista, anto mi ta deseá éksito ku e próksimo muchanan ku bo bai guia. Danki. Ni nada.